Bonsoir et bienvenue encore une fois lor Radio Plus et lor defimedia.info. Donc, à ce jour, nou ena 42 patients dialysés ki teste pozitif à la Covid-19. Neuf patients dialysés finn desede. Parmi finn ena de pasian ki ti teste negatif e set pasian ki ti teste pozitif ti admet a lopital Souillac. Donk, enn tipe pli to, nou finn swiv lakonferans de pres di National Communication Committee lor Covid-19. Donk, ti ena kat intervenan azordi. Donk, ti ena le minis Lasante, Kailesh Jagutpal, ti ena Dokter Zoubair Jumai, ki le prezidan di National Vaccination Committee, finn ena le Dokter Devi Ip, ki enn nefrolog, e le Dokter Philippe Lam, ki manb di Komite de Vaksinasion Nasional e ki spesialis an medsinn intern. Donk, eski zot explikasion finn konvink bann septik? Se seki nou pou gete dan sa lemision la, kot nou ena le lider de lopozision, Xavier-Luc Duval, Ehsan Juman, depite travayis, e le Dokter Vasant Rao Gujadhur, ansien direkter de servis de sante, pou intervenir. Mesie, bonswar. Mersi ou finn aksepte pou intervenir dan nou lemision. Xavier-Luc Duval, nou koumans avek ou. Ou finn swiv lakonferans de pres. Eski bann explikasion ki finn done se swar, li satisfezant? Anfin, Ruth, se kler ki azordi nou finn gagn enn exersis de damage control, parski le gouvernman bien konsian de lakoler ki ena deor, dan lepep. Premie zafer ki mo bizin dir, se ki mo trouv li regretab ki, dapre sa bann dokter ki'nn koze la, tou parfe. Napa pou sanz gran, pa ena pou sanz nanye, tou vreman parfe e personn pa'nn fote okenn par, alor ki nou ena nef dese dan 11 zour. Mo bizin dir osi enn de zafer. An novam 2018, bann pasian dialize ti apel mwa, zot ti dan lopital di Nor, e dir mwa, vinn gete dan ki leta degelas sa sant la ete, Xavier, vinn gete. Mo'nn al gete, mo'nn pran foto, se matin mem, enn de bann foto inn pibliye dan enn zournal, e vreman sant la, depi so twalet ki pena papie, ki sal, ziska so lakour, so lasal, tou ti degelas. E kisannla ki ti ansarz sa sant la alepok, e touzour mo krwar? Se Dokter Yip ki ti ansarz sa sant la alepok. Donk, azordi, sa mem dokter la pe vinn fer krwar ki on dire tou parfe dan lesistem. Me mwa, si mo, mo pa pou dir koumsa ki li pe mislead nou, non. Mo pou dir zantiman ki mo pa krwar ki li okouran ki pe arive. Parski si ti okouran alepok ki leta sant Pamplemousses, sant lopital di Nor ti ete sou so prop kontrol, be zame pa ti pou les li koumsa. Sa se premie zafer. Segon zafer, vinn lor vaksinasion. Ou kone tou seki sa bann la inn dir azordi, ou bizin pran li avek enn lespri kritik, avek enn pinse de sel. Vaksinasion. Zot pe tap lestoma pou dir ki 50 poursan, sipozeman inpe plis, finn vaksine a se zour. Mwa, mo'nn tcheke avek bann dialize. Se ne ke lasemenn dernier ki zot koumans met presion vreman pou bann dialize fer vaksin. Alor ki zot mem zot pe dir ki sa bann dimoun la frazil. Sa bann dimoun la frazil, ena 1500 dimoun dialize a Moris, e nou ena 2 mwa, nou finn rant 2 mwa dan nou kanpagn de vaksinasion, e lamwatie pa ankor vaksine. Se enn laont, donk, pou gouvernman e pou sa bann dimoun ki pe koze. Donk, selon ou, se sa bann dimoun la ki ti bizin vaksine an premie lie? An premie, mo'nn deza dir li konbien fwa ki bann vie, bann ki ena komorbidite, se bann dimoun ki bizin vaksine. E azordi, pe dir sa bann dimoun la vinn vaksine, alor ki napa vaksin a Lil Moris. Donk, se sa, donk, lironi di sor. E sa, se deziem zafer ki mo ti a kontan dir. Me ena plizier lot zafer, li pe dir koumsa 20 poursan dimoun bizin, dan bann dialize pe mor par an. Me la, nou'nn gagn 10 poursan. Sa, se dan 80 dimoun, plis ki 10 poursan finn mor dan lespas de 11 zour. Li boukou, boukou plis ki sa 20 poursan ki li pe dir la. 20 poursan, se par an. E si ninport ki dimoun kalkile pou dir ou ki si 10 poursan dan 11 zour, li vinn 300 poursan, plis ki 300 poursan dan enn lane. Se boukou sa. E donk, mo ti a kontan azout enn de bann zafer ankor pou dir ki se kler ki finn gagn bann lerer pou ki sa sant de dializ a Souillac finn vinn enn sant d'infeksion. Me pourtan, le medsin pe dir ki bann protokol pe swiv, zot pe swiv bann protokol norm internasional. Avek tou le respe ki mo ena pou sa bann dimoun la, mo kone ki bann la met bann infirmie, zot met zot mask, et cetera, zot al fer zot travay, sipozeman. Me nou kone osi ki ena enn gran laksism Pa selman kot bann infirmie, me dan Moris an zeneral azordi, kot lindisiplinn regne. Me osi kler ki sa bann infirmie la, zot manz enn ti mushroom, kan zot manze, zot bizin tir zot mask, donk zot fann sa partou, partou. E pou mwa, donk, li pa korek. E pou mwa, ti bizin ena enn lanket kler, sere, ki manier sant la finn infekte, pou ki demin nou pa regagn mem zafer dan bann lezot sant. Me lor la, Xavier Duval, donk le minis Jagutpal finn deza reponn lor la, li'nn dir ki pa bizin okenn lanket e pa pou ena okenn lanket. Wi, wi, mo'nn ekout li. Mo'nn ekout li parski sa pou fatig le moral de bann infirmie ki laba. Se enn pwin. Me nou bizin realize osi ki le moral de bann dimoun ki pe fer dializ, li o pli ba a Moris. Ki nou ena bann dimoun dan sant, pre 80 dimoun dan Tamassa, zot met zot dan enn fason presk inimin. La, inn ameliore enn tipe depi ki bann dimoun intervenir, et cetera. Inn met zot dan bann kondision inimin. Donk, nou bizin get bann infirmie, biensir, zot moral. E mo remersie bann infirmie pou zot travay. Me nou bizin osi get le pasian. E nou bizin gete osi ki sitiasion de kosmar sa bann dialize la pe pase, sirtou bann dan Tamassa, me osi dan bann lezot sant. E si ou pran enpe lanket, pou fer enpe lanket, de gran zournalis, zot pou koz ek bann dialize, mwa, mo'nn koz ek enn de, zot pou dir, zot pe dialize, li ena kankrela pe marse. Ena lera pase devan zot. Donk, kouma 2 an de sela, mo ti pran foto, azordi mo redir li, li lwin, lwin, lwin det satisfezan, lizienn dan bann sant de dializ a Lil Moris. E si ou pa krwar mwa, koz avek bann dialize, ena sertin sant ki bien, me ena boukou osi bann sant ki o ba, an desou de norm. E donk, sa mo ti bizin dir li. Me osi, bann intervenan finn dir ke le to de kontaminasion atraver lamasinn de dializ, li extrememan feb, li kaziman inexistan. Donk, Non, mo pa pou kapav dir ou, zisteman, ki manier sa inn arive. Ki manier inn arive ki 42 personn finn kontamine. Se pou sela ki demann enn lanket. Mo bien kapav krwar seki bann dokter la pe dir, me li kler osi ki sa bann la, le servis medikal, limem, li direkteman inplike dan lamor sa bann dimoun la. Kelkepar, nou pe dir, nou ki gagn lerer, e eski nou pou aksepte lexplikasion de servis sante limem, oubien nou pou demann, eski nou pou dir, gagn enn lanket indepandan pou kapav kone ki'nn arive. E ou pou dakor ar mwa ki dan enn sitiasion, sirtou kot nou trouv sa bann la finn vini e zot finn fer enn exersis de damage control, se sirtou enn lanket indepandan ki neseser. E mo ti a kontan petet zis koz osi enn zafer lor bann kondision dan lekel ti met sa bann dimoun la dan lotel a Bel Ombre, kondision ki extrememan difisil, san wifi, san televizion, e o debi, an tou ka, manze ti totalman inadekwa, e inn ameliore enn tipe ziska prezan, mo tann dir, bann problem de transpor, tousala vinn azout enn stres extraordiner lor sa bann dimoun ki dokter, mem sa bann kat, sink dokter inn koze la, pe dir ou bann dokter extrememan frazil, zot bann dokter, bann dimoun extrememan frazil, Strese. Me finn pe tret zot dan enn sertenn fason ki mo panse inakseptab a Lil Moris. Xavier-Luc Duval, ou finn demann osi, azordi dan lakonferans de pres, ou finn demann lafermtir de lopital Souillac. Eski sa pou sanz kiksoz? Anfin, mo'nn ekout, mo bizin dir ki mo osi, mo'nn ekout so explikasion taler la, e kot li vinn dir la, ena sertenn verite dan seki li vinn dir, so repons. Mo dakor la. Ki petet ki sa pou kapav antrenn dot konplikasion dan bann lezot sant. Me ena osi bann dialize zot mem pe dir ki pou linstan, ena tan dimoun ki, dan sa 80 dimoun la, lamwatie pozitif, lamwatie zot negatif, me pe servi mem masinn pou tou dimoun. Enn pe vinn apre lot, apre so kamarad, ena dimoun pe dir, e petet sa se enn solision, ki pou bann dimoun ki pozitif, nou gard enn sertenn nonb de masinn pou sa bann la, e leres, lamwatie bann masinn garde pou bann pozitif a tour de rol, e lamwatie garde pou bann negatif, zot osi. Donk, sa mo panse ti pou enn solision, me probableman mo aksepte ki ferm le sant antierman e redistribie sa bann dimoun la dan bann lezot sant, li probableman pa labonn soz. Me ki ou panse lor enn lapel ki enn lasosiasion finn fer ki transfer bann dimoun ki deza an karantenn a bann lezot lopital pou ki laba zot kapav gagn bann swin neseser parski zot dan bann sitiasion difisil e ki enn lanvironnman dan lotel, li pa parey kouma enn lanvironnman lopital? Wi, antouka, mo dakor ar ou. Mo panse ki se kiksoz ki ti bizin fer, parski sa transpor, sa problem de transpor la mem, li vinn azout o problem de bann dialize. E ena bann kamarad inn telefone, inn dir ki manier ki pe transport zot, me si par malsans inn met zot asiz a proksimite d'enn personn ki pozitif, me ena gran sans zot gagn sa osi. Bon, li paret, ziska ler, manier bann la inn reponn, ki pa finn gagn boukou de transmision ant bann pasian ki dan karantenn. Me neanmwin, mo bizin dir ki tousala osi, li pa azout o repo de bann, a la sitiasion difisil, e li azout a la sitiasion difisil de bann dimoun ki dan karantenn, e probableman, met zot dan lopital, zot ti pou santi zot bien pli sekirize. Donk, gramatin, dan zot konferans de pres, Paul Bérenger, Nando Bodha avek oumem, zot finn exiz larevokasion imediat di minis Lasante, Kailesh Jagutpal, avek le konseye Jumai e la doktores Catherine Gaud. Kifer zot pe dimann sa? Alor, ou kone, premie zafer, se bann pre-order, bann vaksin. Kan nou ti dir li, nou ti sipliy li, li ti boufonn nou dan Lasanble Nasional. Premie zafer sa. San kwa, si ti ena sa, azordi, Moris pa ti bizin al mandie pou gagn vaksin, e nou remersie, par exanp, Lenn, Lasinn osi, me neanmwin, se enn sitiasion ki nou pe al bizin mandie pou bann vaksin e ki an gran demann. Segon zafer, kouma mo dir ou, bann vaksin bann dialize, e mwa, mo ena kamarad, e zot dir mwa ke se ke lasemenn dernier ki finn fer enn zefor pou vaksinn zot. Trwaziem zafer, nou kone ki finn vaksinn alanver. Si ou pena rwa, ou pa ti kapav al vaksine se dernie semenn. E sa, se alanver de seki se pas dan tou bann pei, kot, an fin de kont, se bann vie avek bann dimoun ki ena komorbidite ki vaksinn avan. Ena plizier bann zafer. Ena osi le problem de dializ ki finn gagne la, e bann mor dan bann dialize. Ena problem ki nou pa finn reysi ziska ler fer sekansaz, e ki nou enn bann pei ki kanmem nou ena mwayin, me nou pa kapav dir ki kalite viris nou ena, si pa nou ena le viris dorizinn, ki varian nou ena, parski kan nou kone ki varian nou ena, nou kapav osi deside ki vaksin ki kapav mie opere kont sa bann varian la, par exanp. Donk, plizier rezon. Xavier Duval, mersi boukou pou intervansion. Nou fer enn peti paz de pib e nou retourne dan enn ti instan. Cœur de l'info. Au cœur de l'info. La suite dans quelques minutes. Heartiest wishes from Vadilal on the auspicious occasion of Ramadan. TBL, Mwaz et Vadilal présentent les saveurs du Ramadan. Retrouvez le chef Abedin et Shaheen tous les samedis soirs à partir de 19 heures sur defimedia.info et Télé Plus pour les saveurs du Ramadan. First time I saw you, you blew my mind. I got this feeling everything was alright. I've never known someone like you, but when I'm with you, every day feels brand new. New, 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 new. New, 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 new. Radio Plus. Au cœur de l'info, la suite. Avec nous cet après-midi, le député travailliste Ehsan Juman. Ehsan Juman, bonsoir. Bonsoir Ruth, bonsoir Patrick. Ehsan Juman, ou osi, ou finn swiv la conférence de presse, donk ou satisfe de sa bann explikasion la? Eski se veritableman seki zot pe dir, konpare avek seki ou bann informasion ki ou gagne de bann pasian ki dialize? Ruth, dabor, les mo dir enn zafer ki, apre 5 semenn ki nou finn gagn enn konferans de pres kot bann zournalis inn kapav poz kestion live e dimoun inn kapav ekoute. E seki depi premie zour ti bizin et koumsa pou lapopilasion kapav konn laverite ki pe pase. Sinon, toulezour, bann la triye bann kestion e zot tou kone kouma sa pase. Deziem, apre 5 semenn, apre nef dese bann pasian dialize, zordi, nou finn gagn bann medsin de lopital ki finn vinn la. Sinon, toulezour, nou ti bizin kontant nou avek Dokter Gaud, Dokter Jagutpal ek Dokter Joomaye. Donk, pou revenir o konferans de pres ek seki pe pase a Souillac e sirtou Covid. E sa konferans de pres la, inn amenn plis konfizion, e inn zet pli boukou dout, e inn revolte bann lafami ki'nn perdi zot bann pros. Okontrer, kot enn minis ti bizin vinn apez lasitiasion, vinn soulaz sa bann dimoun ki deza peze avek bann douler atros. Donk, ki pe vinn dir, enn dokter pe vinn dir ou, kone enn pasian dialize, mo'nn gagn lokazion, mo pe dir, depi premie zour, hein, dayer, Xavier ti la, avan so premie PNQ, mo ti deza apros li, mo ti dir li ki bann pasian dialize ki'nn teste pozitif. 2 zour apre, hein, mo bizin dir ou, enn pasian so tifi telefonn mwa, li dir mwa koumsa, li dan enn problem parski so papa fer dializ, dabor, inn skip so dializ. Li ti bizin fer dializ samdi, inn ariv dimans swar, pankor fer dializ. E lor la, zot pe donn li manz minn frir, zot pe donn li banann, seki taler Dokter Gujadhur kapav koriz mwa si mo pe fer erer. Hein? E apre, zot tou inn kone, bann la inn avoy foto, zot send vinn lor bann rezo sosio, tou dimoun inn trouve. E zordi, ki nou finn aprann avek Dokter Yip ki'nn dir nou? Problem prinsipal pou bann pasian dialize, se lalimantasion. E sa konfirm neglizans. Donk, ena enn kontradiksion ant seki zot pe dir ek seki zot pe fer, alor? Be, pa mwa ki'nn dir sa la, hein. E se pa pasian so bann pros ki'nn dir sa la. Se Dokter Yip mem ki'nn dir sa. Li'nn dir vremem, li dakor ki bann pasian, zot abitie ena enn fason manze zot lakaz. Apre, ou kone, mo pou dir ou enn zafer, Ruth, bann lapopilasion bizin konpran enn zafer. Taler Dokter Gujadhur ti kapav koriz mwa lor la, mo mem mo pa ti tro kone, parski mo pa ti tro kone kouma dializ fonksione. Ou kone, enn pasian dialize, li pa fer pipi. Setadir, li fer dializ, zot anlev sa delo la depi dan so disan, sak 2 zour. E si li skip dializ, zot skip enn sesion, sa delo la, li koumans fer zot toufe, e sa rann zot difisil, zot tansion monte, zot gagn bann lezot konplikasion. E isi ki pe arive, mo'nn dir ou de le depar, kouma inn teste bann pasian pozitif, inn donn zot bann alimantasion ki pa korek e pa'nn fer dializ kouma bizin. E deziem, zot tansion monte, zot ipertansion, tousala inn asosie pou zordi nou'nn ariv kot nou'nn arive. Aster, li vini, ou'nn poz enn kestion, ou'nn dir li, mo pe sote, mo pe vinn lor la, ou'nn dir li, si pa bann la inn vaksine. Be ou kone, de le depar, letan inn gagn vaksin, be sa bann pasian dialize la, zot mem pa tou le trwa fwa par semenn zot vinn dan lopital, pena okenn pasian pli aksesib ki enn pasian dialize dan lopital. E kifer pa'nn vaksinn zot? Zordi, ou mem ou'nn poz kestion, e mo felisit ou pou sa, nou'nn aprann ki okenn sa bann pasian la pa'nn vaksine, e bann la pe dir 50% fini vaksine. Kan inn fini gagn ka pozitif, lerla galoupe al rod tou bann pasian dialize, al fer, al vaksine. Li vini dir ou, Dokter Joomaye vini dir ou koumsa, 25% bann pasian dialize, zot desede. E ou la, ou ena 30 pasian pozitif aktielman dan lasal Souillac ki pe ekout ou, ou vinn dir zot fami, ou kone ki kalite langwas sa bann fami la pe viv, Dokter Joomaye vinn dir 25%, savedir enn lor kat ladan pou desede. Ou kone ki savedir sa? E li vinn sirtou Lafrans. Li dir ou lor 800 pasian, 101 desede, mem pa fer 10 poursan, 12 poursan. E li, li pe vinn dir ou enn lor kat isi pou desede. Me ki kalite, sa kalite kominikasion la ki pou vinn ed lapopilasion? Ou panse ti kapav sov sa bann pasian la, sa bann pasian ki'nn desede la, eski ti kapav sov zot? Definitivman, ou kone, mo'nn gagn lokazion, parey kouma ou, parey kouma bann lezot zournalis, kouma tou Morisien inn ekoute, nou'nn ekout tou sa bann paran ki zot fami ki'nn desede. Bann la dir ou, bon, apar enn de premie, me zot inn gagn, zot inn al tamasa, zot inn al dan karantenn, plizier ki'nn al karantenn, ki'nn vwayaze dan mem vann, ou kone, zordi. Pa mwa ki bizin vinn dir zot sa. Ou kone, Minister Spor pena okenn fonksion pe fer. Nou ena Minister Sekirite Sosial, nou ena tou sa vann la. Me si 30 pasian, si nou met 30 vann, sa enn dimoun par vann, ena enn problem sa? Nou pe depans par miliar la kan nou pe ferm nou pei. Nou pe bizin met sink, sis dimoun dan enn vann pou nou pran tamasa, pou nou amenn lopital pou fer dializ. Me lor sa bann intervenan finn dir ki tou bann reg de distansiasion sosial pe respekte, zot pe vey o grin par rapor a sa, donk. Be, Patrick, dan pe respekte, dan pe trouve mem la, lor 15em zour, 16em zour, pe gagn ka. Sa bann pasian la, ale, mo dir ou enn zafer, dan pe respekte la. Ou kone, sak enn zour, taler, mo kone Dokter Gujadhur pou dir sa, parski medikalman, li pou dir, sak enn zour ki sa enn pasian la pe res dan sa lotel tamasa la, li prive de so fami, li pe fer dializ, ou kone, ena pasian pozitif pe fer dializ ziska 1 er dimatin, 2 er dimatin. Ou kone kan enn pasian fini fer dializ, 1 er dimatin, ninport ki ler, kan li rant so lakaz, li anvi enn ti biskwi, enn ti zafer pou remonte, ou kone ki feb zot gagne sa? 2 er dimatin, nek pran ou al met ou lor ou lili, lerla ou res koumsa mem, e ou dine 5 er. Apre ou dir mwa koumsa, ou kone sa, stres, dan mem lasal ou pe trouv pasian pe desede, enn deryer lot pe ale, Dokter Yip, mo krwar inn dir sa. Lapor familial extra inportan, sikolozik extra inportan. Me le gouvernman finn permet ki enn pros d'enn paran ki pe fer dializ akonpagn li. Donk, eski zot pe fer li, selon ou? Zot kapav vinn res avek pasian la dan lotel ou dan lopital? Non, mo pa'nn dir sa, mwa. Non, non, azordi la, le gouvernman permet ki enn fami, pros paran kapav vinn avek le pasian. An karantenn. An karantenn. Non. Me sa pa pe pase koumsa, manze. Ou kone konbien paran pe anvi, ler zot pros fini fer dializ, amenn enn repa, donn so bann pros, mem pa zwenn zot, mem pa asiz ar zot, koz ar zot, donn zot enn repa ki zot prepare lakaz, zot pa kapav. Zot pe gagn lisou, karot, zot pe gagn bann zafer fre. Bann pasian dialize e bann tamasa. E seki mo pe dir ou la, se bann fe. Mo pa pe vinn dir ou parski toulezour bann paran pe viv sa. Se sa le problem. E zordi, kan pe vinn dir ou, ou kone enn pasian, li stres. La, taler la, mo'nn trouv Dokter Jagutpal pe dedwann li, li pe dir tou korek, e li pe felisit, mwa osi, mo felisit bann nurse, ou kone, bann nurse osi inn koz ar mwa. Ena nurse, mo dir ou zordi, si mo pa ti intervenir, nurse ti pe travay 14 zour dafile, 24 lor 24 avek enn pasian pozitif. Dan ki leta despri li pe dir ou bann nurse difisil travay? Kan ou travay 14 zour, toulezour, 24 lor 24 avek enn pasian, fodre mo'nn ale, mo'nn bizin pran bez, lerla, la li vinn 7 zour. E zordi, lor 10em zour, enn parti inn ale zordi, lakoz mo'nn bizin intervenir. Me apre, ou le dir bann pasian pou gagn sa bann nurse la, zot moral pou zot, eski ou'nn gagn sikolog inn vinn koze sa bann nurse la? Eski inn donn zot bann ekipman ki bizin? Eski inn vinn prepar zot pou sa, ou sa nek inn pran zot, inn met zot laba? Kone tousala, lakoz sa ki ti bizin enn preparedness plan. Samem ki apel, kone, nou kone sa. Kisannla ki pasian ki pli expoze? Se bann ki ena kanser, bann ki fer dializ. Me tousala, ti bizin fini ena enn plan. Zordi, kan nou gagn tel problem, savedir premie, ler nou gagn vaksin, nou ti bizin al ek sa bann dimoun la, bann dimoun pli frazil. Me ki nou'nn fer? Fodre problem aster, sa bann dimoun la. Nou kone sa bann pasian la, zot dan lopital Souillac. Dimoun, zot bann kamarad ki fer dializ toulezour avek zot, enn par enn, ou kone dan mem lasal, sak 2 zour, 3 zour, dan 10 zour, nou gagn nef dimoun inn desede. Ou kone ki kalite li port lor zot latet sa, lor zot servo sa? Ou kone komie ladan inn koz ek zot bann paran, leker kase sa, kan li pe dir, Be mo pou mor la, mo pou mor, mo pe dir twa mo pou mor, mwa. Mo pa pou sape, parski zot tou pe mor. Li ankor bien la. Li ankor bien. Li pe dir ou, Betty, mo pou mor, krwar mwa, mo pe dir twa, mo pou mor. Parski kifer? Me pena nanye, pa pe lezot sorti, mwa, ki nou dir? Nou dir, Souillac, ena pozitif. Ena bann pozitif laba, les bann pozitif fer zot dializ gramatin, dan zot ler, de sif, bann ki Tamassa. Nou ena klinik, nou ena bann lezot plas, transfer zot, avoy zot laba dan bann meyer kondision, donn zot enn vann personel, fer al kit zot, pa pou ena transmision. Zordi, apre 14 zour, ena enn pozitif. La ou regard pandan ankor 14 zour, be apre 14 zour, ou regagn enn pozitif. Ou regard, be ki apel karantenn? Karantenn, pa sakenn sipoze res dan enn lasam, pa sipoze pa gagn kontak ek zot kamarad, Dokter Gujadhur kone. Li pa ti fer sa lane dernier? Be ki apel karantenn? Eshan Juman, mersi boukou pou lintervansion. Mersi ou mem, Patrick. Se enn sitiasion revoltan. Mo espere ki nou swet tou le meyer, me tou seki bannla finn vinn rakont nou, mo espere ki pou ena bann zafer ki pou vini, parski krwar mwa, sa bann zafer la pa pou kapav les al koumsa mem. E mo espere ki bannla met enn frin, amenn bann mezir korektif, ekout seki bizin, dimoun ki bizin ekoute, aret ekout Dokter Gaud. Get mo pou dir enn zafer avan mo termine, Patrick. Rapidman, Eshan Juman, wi. Yer, enn pasian, de pasian desede dan lespas mem pa 1 er tan. Zot deklar enn pasian desede yer, se nek zordi apre 8 er ofisielman ki zot deklar enn lot. Kifer? Tansion, dimoun pou al dir de pasian mor enn sel kou. Sa kalite informasion la pe kouma pou kasiet ek lapopilasion. Me tou seki ou pe vinn dir zordi negatif, ou fer 1000 tes negatif, me popilasion pa pou krwar ou. Popilasion inn fini perdi konfians dan Jagutpal, inn fini perdi konfians dan sa trio Jagutpal, Gaud avek Dokter Joomaye. Nou bizin, bon, la kot nou ete, nou, kouma mo dir, nou pe demann revokasion, nou pe demann depar, me la kot nou ete, nou bizin sov sa bann pasian ki an detres, e la bizin demann expertiz, bizin demann bann kamarad ki andeor, bizin ki gouvernman e le Premie Minis fer apel a bann dimoun ki kapav donn enn koudme, parski sa bann ki la la, sa trwa la, zot inn depase par lezevennman. Mo remersie ou, Patrick. Mersi, Eshan Juman, mersi, Eshan Juman, pou intervansion. Nou pran toutswit le dokter Vasantharao Gujadhur. Dokter Vasantharao Gujadhur, bonswar. Bonswar, bonswar tou bann oditer de Radio Plus. Dokter, ou finn ekout bann explikasion osi, le minis Jagutpal pe dir pa bizin fer okenn lanket o nivo de lasante, ou ti dir ki, ou ti pe reklam enn lanket, par kont, o nivo minister lasante, parski bann dese la, se tro boukou. Donk, azordi, ou finn ekout bannla, ki ou pwennvi? Ou kone, nou koumanse kouma, nou, dapre seki mo'nn aprann, ena 89 ka ki dialize laba, dan Souillac. Alor, 42 inn vinn pozitif. Wi. Wi, exak. E premie ka nou ti gagne, sete le 26 mars. Wi. Premie ka nou ti gagne pozitif a Souillac. Wi. Depi le 26 ziska mintnan, sa fer 17 zour, nou fini gagn 42 ka. Dokter Ip finn dir le 27, swadizan, nou ti gagn 15, le 2 avril, nou gagn 21, et cetera, et cetera, nou gagn. Wi. Wi. E Dokter Jagutpal pe dir, zot tou finn gagne dan zot inkibasion. Kouma dir, tou le 42 finn infekte koumansman mem, nou atann 14 zour, li ankor so 14, 15 zour, sa dernie ki'nn gagne yer la, dan lotel, se li ankor dan so inkibasion. Kifer li dan so inkibasion? Inkibasion ve dir kwa? Inkibasion ve dir kan ou kontakte sa viris la, li pran 3 a 7 zour pou manifeste, ou sa li kapav pran ziska 14 zour pou li manifeste. Pou Dokter Jagutpal, sa ka ki nou'nn gagn yer dan lotel la, li ankor dan so inkibasion. Savedir li ti infekte le 26 mars, sipa le 25 mars, sipa le 27 mars, aster li pe manifeste. Pou Dokter Jagutpal, kontaminasion pa existe pou li. Pou Dokter Jagutpal, tou le 42 ka finn kontamine dan koumansman mem. Mwa, mo montre ou enn dosie la. Get sa dosie la. Wi. Sa, se enn dosie Fresenius Medical Care, enn dosie internasional. Ladan, li explik ou ki manier pou handle bann hemodialysis machine pou anpes kontaminasion. Li dir ou ladan, si ou pena hand hygiene, enn, si ou laparey, so sirfas, ou pa'nn netway li prop, ou pa'nn pran tou bann prekosion izienn, si ou pa'nn servi ou legan, Si, koumadir, ou pe get enn pasian, ou al get enn lot pasian san pran prekosion, ou kapav fer kontaminasion. Pou Dokter Jagutpal, sa kontaminasion la pa existe. Donk, ou pe dir ki sa dernie pasian la finn kontamine, kapav kan li'nn al fer dializ, alor? Mwa, mo pe dir sa mem, mwa. Me ki mo pe dir, mwa? Eski li, li pe dir tousala dan inkibasion? Me kifer ena sa bann dout la? Get, mo donn ou enn lot papie. Enn lot papie, li dir ou, inportan se transpor. Wi. Ladan, li dir ou, si posib, ou kapav servi enn transpor pou dimoun, li tre inportan. Sa deziem zafer ki mo pe dir ou. Trwaziem zafer, li dir ou koumsa, pou kontaminasion, si ou treatment room, ou ler pasian la inn sorti lotel, finn al dan sant dializ, ena enn plas zot asize, enn waiting room. Wi. Si dan sa waiting room, pena social distancing, pena ventilasion, pena bon air condition, si bizin, ou ena sans kontaminasion. Alor, transpor enn kontaminasion, fason pou asize kot enn laparey, si ou pa'nn dezinfekte li bien, si ou pa'nn dezinfekte sa sez kot li pou asize la, si ou pa'nn dezinfekte sa ti latab kot li pou gard so lame parfwa, si ou pa'nn souy sa laparey la bien, tousala kapav fer ou gagn kontaminasion. Deziem zafer ki inportan, se social distancing. Toulezour, mo pe poz enn kestion, eski komie laparey ena dan Souillac? Eski zot pe met, sak laparey pe met enn pasian? Depi ler mo pankor gagn repons. Si sak laparey li mwins ki 1 met distans, e si lor sak laparey ou met enn negatif, bann pasian ki sot dan karantenn, mo pe dir ou la, negatif. Be, ena enn sans ena kontaminasion, parski ou pa kone kisannla ki vinn pozitif apre. Parski apre ki vinn pozitif, apre enn de zour, zot teste ki vinn pozitif. Me antretan, ou pa kone. Eski ena lespas ant de masinn? Tousala, se bann rezon ki fer pena kontaminasion. E mo mintenir ziska mintnan, pe bizin ena kontaminasion kan pasaze, bann pasian dialize pe sort dan lotel, pe al dan sant de dializ. Dan lopital distrik, wi. Sa mo 100% sir, bizin ena kontaminasion ki pe deroule e pena sorti odela. Se sa, sa se documented evidence, hein. E kifer ena documented evidence? Parski nou kone pe arive. Me isi, li, li pe dir ou tou lor incubation period. Deziem zafer mo ti pou dir ou. Ler mo pa kone ki radio inn poz enn kestion lor inkibasion, Dokter Yip inn dir ankor 14 zour. Me Dokter Jagutpal inn dir enn lot zafer, li pou get enn kout bann cohort. Mo pa kone ki li rod dir par cohort, eski tou pou res 14 zour ou sa bann group ki pou res 14 zour? Mo pa gagn konpran ditou, ditou, ditou. Mintnan, donk, le dokter Yip ti dir tou lemonn res ankor 14 zour siplemanter, me le dokter Jumai finn dir ki li pou gete ki bann... Non, pa Dokter Jumai, Dokter Jagutpal finn dir dire karantenn pou depann. E apre finn dir ki la personn ki a ete teste pozitif, zot pou gete kisannla ki finn an kontak ek sa dimoun la, e apartir de la, sa koumans o zour, sa pran apartir zour 0 ziska 14. Me li kontradir limem. Si li pe dir zot gagn sa dan inkibasion, savedir depi koumansman zot inkibe. Me kifer li pe gete ki sa ti prezan li kontak? Kifer li pe dir kontak? Savedir li pe sede, li pe dir bizin enn kontak, kontaminasion. Me eski li pa ti pou pli sinp si pran bann pasian ki an karantenn Tamassa, met zot dan lopital mem, pou ki pa bouz zot a sak fwa? Depi koumansman, se mwa mo premie personn ki ti dir sa kondision ki bann la pe res dan Tamassa la, li deplorab. Premie, mwa, mo ti dir. Mo ti dir zot manze pa bon. Mo ti dir zot delo pa kontrole. Mo ti dir pena okenn swivi medikal. E mo ti dir zot pe res tousel dan enn lasam kot li pa posib ki enn dimoun ki frazil, enn dimoun ki dialize, li kontan res ansam ek bann dimoun, e zot pran dimoun la, zot met li dan lasam tousel, li pa kone ki li pe fer laba. Se mwa, depi koumansman, pe lager pou sa. Apre, zot finn vini, zot dir zot pou enn medsin zis pou sa bann dialize la. Zot dir zot pou kontrol zot manze, zot pou kontrol zot delo, e zot pou met enn sikolog. Ok, me aster, mo pa kone si pa zot pe gagn bon manze, ou sa, mo pa dir ou enn manze five star, omwin enn manze desan, ki enn dimoun dialize kapav manze, sa mo pa kapav dir ou lor la mintnan, me mo kone zot inn fer bann ameliorasion, e how far it is, mo pa kone. Deziem zafer, la, zot inn dir enn paran vinn reste laba. Wi. Dakor, mwa, paran la bizin sign enn consent form. Wi. Me li osi, li ena enn risk ki li kapav vinn pozitif. Si li kontamine, demin ki arive? Wi. Si sa dialize la vinn pozitif, li kontamine, ki arive? Me zot fer li sign enn consent form, li pran tou le responsabilite. E pov dimoun, li, so pros sa. Li pa pe kapav debrouye, li ale, li pou reste, parski li ale, pourvi ki li get so pros. Wi. La, kontamine ki pou arive. Ou kone, il y a 3 zour de sela, enn ti desede dan lotel, gramatin, trouv li mor dan so lasam. Ou kone sa? Non, ou pe dir. Ki'nn arive, ki'nn arive, nou gagn informasion. Wi. Ki'nn arive, ki pa'nn arive, nou pa kone. Pa kone, wi. Ou kone ki la? Si gagn kelkenn desede dan so lasam, hein? Sa bann la, enn parti pe res tousel e san okenn led, e zot dan lafreyer. Wi. Gramatin, ler zot met zot dan sa transpor la, zot dan lafreyer. Pandan zot kontamine, ler amenn zot Souillac, zot dan lafreyer. Pandan zot kontamine laba, ler met zot dan masinn, zot dan lafreyer. Pandan masinn la pa netwaye so sirfas prop. Touletan, zot pe viv dan lafreyer. Get yer, mo finn temwagn enn madam, li dir, mo pe kont mo bann zour pou manz lakaz. Me malerezman, li enn pozitif aster. Pou reazoute ankor. Wi. Konter la pou reazoute. Wi. Konter la reazoute. Li pe re-exploze ankor. Sa pou kontigne koumsa, konbien tan sa pou kontigne? Mo pa kone, mwa. Dokter Jagutpal, ena enn pwin ki vinn enn tipe, lor lekel zot pe baz zot pou dir ki bann kontaminasion finn fer o depar mem. Donk, savedir le 27 mars, ti ena 15 detekte pozitif. Mo rapel kelke zour apre, je crois que c'était le 29 ou le 30 mars, le dokter Jagutpal finn dir ki ti ena zis enn sel dimoun di personel medikal ki ti vaksine. Donk, se kanmem enn konsta extrememan efreyan, la. Non, pa konpran. Enn sel medikal ti vaksine? Wi, enn sel, dan departman de dializ, lopital Souillac, ti ena zis enn sel manm di personel medikal ki finn vaksine. Donk, latez de depar, se ki, zisteman, vi ki ti ena telman pe de zan vaksine laba, ki viris la finn sirkile tre rapidman. Ou kone, vaksinasion, kouma aster la zot kapav dir 50 % de kor medikal fini vaksine aster la? Se la kestion de sansibilizasion. Ki manier aster la 50 % de la, seki mo pa ar zot, parski 50 % de lapopilasion, kor medikal, paramedikal, inn vaksine. Mintnan, ler nou vinn lor vaksin, sa bann dialize la. Ou kone, ler mo ti dan servis, tou le lane, mo ti fer vaksin ek sa bann dimoun dialize la pou linflienza. E toulezan nou fer sa. Ou kone, sa bann dimoun ki dialize la, zot deziem lakaz, se lopital. Wi. Nou, nou ti pe fer enn devwar, kan zot vinn vaksine, nou al dan sa sant la, kot zot pe rantre, nou koz ar zot, nou vaksinn zot. E se sa ki ti bizin fer o depar. Zot pa finn fer, seki mo'nn aprann, se zot finn dir sa bann dimoun la, al vaksinn zot anba, kot fer vaksin. Me enn kelkenn ki vinn vaksine, li pran enn lanbilans, li vwayaze 2 zer tan, parfwa 3 zer tan, li vwayaz dan lanbilans la, pa enn sel dimoun, li pran boukou dimoun, li vini, li. Wi. Ler li vini, li atann, li fer 3 zer tan dializ, apre, li pou al vaksine, e kan transpor pe atann li. Me osi le fe pa ti kapav vaksinn zot dan sant la mem. Me osi le fe ki ti ena otan pe de manm di personel medikal ki ti vaksine, donk zis 30 %, epi o sant de dializ de Souillac ti ena zis enn sel staff ki ti vaksine, eski se te pa zwe avek le fe? Non, ou kone, vaksin, li enn fason de anpes ou gagn maladi grav ek sever. Wi. Me an mem tan, vaksin, li pa pou anpes ou fer transmision. Seki ti pli inportan ladan, se ke sa, le kestion de depistaz, le kestion de, kouma apele, prevansion, social distancing, met lor laparey, netway sirfas laparey, gard bann pasian la avan dialize dan distans, apre dialize, gard zot dan distans, chek zot tanperatir avan dialize, chek zot tanperatir apre dialize, tou sa metod de prevansion la, ti bizin ena. Ou panse ki nou ti kapav evite ki ena nef mor azordi? Ou kone, li difisil pou dir si pa nou ti kapav evite, me nef mor dan 11 zour, se enn pe de tro. Nef mor dan 11 zour, dan 13 zour, se enn pe de tro. Wi. Sa, li pa akseptab. Li pa akseptab, nef mor dan 13 zour. E ladan de pa ti COVID pozitif. Wi. De ti COVID negatif, wi, leres ti COVID pozitif. E ladan, aster, mwa, mo pou poz mem enn kestion, ler zot deklar dese, eski nou kone konbien zot mete due to COVID death, COVID-19? Non, ziska ler pa'nn donn okenn presizion lor la. Ankor enn presizion, me si the death is not directly due to COVID-19, alor, ki manier zot finn gagn enn sudden complication e zot mor? Si zot met tou death due to COVID-19, mo konpran, COVID-19 inn vini, wi, infeksion viris, inn konplik lasitiasion e ena enn problem. Wi. Si zot pa finn met sa as COVID death, pou zot, COVID se segonder. Wi. Si COVID segonder, ki manier nou finn gagn 13 dese, 9 dese dan 13 zour? Wi. Se enn lot zafer ki zame mo finn konpran. Me lane dernier, kan ou ti o komand, eski lamanier de kontabilize ti diferan? Definitivman, ti diferan. Nou al dapre guidelines OMS, nou. Sa bann la pe dir guidelines OMS. Se pa dapre guidelines, mo pa dakor ek sa, mwa. Selon ou, bann la pa pe swiv guidelines OMS la? Pou mwa, zot pa pe swiv. Pou mwa, li kler. Pa nek mwa tousel, si ena ankor medsin vinn lor plato, li dir sa. Wi. E pou mwa, li kler ki zot pa pe swiv guidelines OMS kan zot pe deklar COVID-19 death. COVID-19 death, for surveillance purposes, li kler dan sa guidelines la, ki vedir, ki pa vedir. Si ou get guidelines bien, COVID death, li mansione exakteman ki bann death nou dir COVID death e ki bann death nou dir non-COVID death. Sa li kler lor la. E mwa, mo swiv sa guidelines la. E si ou swiv sa, ena boukou ladan, se COVID death. Donk, vwala, sa se enn guideline. Sa vedir la, met sa lao. Wi. Depi la, sa se enn guideline ki nou swiv, OMS, wi, guidelines lor COVID death. Sa li kler lor la. Li dir ou exakteman, si ou swiv sa, konbien COVID, konbien pa COVID. E ladan, li dir ou bien, si ou get sa definition la, li dir ou for surveillance purposes, ki ete enn COVID death, ki ete pa enn COVID death. Konpran? Si zot pe dir mintnan, sa bann dializ la pa COVID death, savedir COVID pa fer enn konplikasion ek zot maladi, alor, ki manier zot kapav relie sa, zot dir li fer enn konplikasion? E selon ou, eski ou panse ena enn manipilasion de done, de sif ou d'informasion mem? Non, mo pa kapav dir manipilasion. Wi. Mo pa pou dir nanye, me nou pa pe gagn tou informasion. Dakor. Nou pa pe gagn tou informasion ki bizin gagne. Nou bizin kone exakteman ki pe arive. E nou gagn lamwatie informasion, lamwatie nou pa gagne. E ala, depi yer, depi avantier, zot pa pe dir nou, zot dir nou dese, me zot pa dir nou ki ete sa. Zot pa mem dir ou COVID ou pa COVID. Yer mem, zot pa mem dir. Avantier osi, zot pa finn dir. Wi. COVID, pa COVID. Nou pa pe gagn nanye. Mo pa pe dir wrong information, me nou pa pe gagn ase informasion par rapor a sa bann zafer la. Mintnan, sa se, ok, sa inkibasion, mo fini dir ou, parski pou mwa, si ou kont lor inkibasion, si ou kont lor inkibasion, sa 42 pozitif la, savedir ti infekte de 26 mars mem. Wi. Okenn pa'nn infekte apre. Eski li posib sa? Okenn pei pa posib sa. Zot pe koz inkibasion. Pou mwa, zot pe koz sa inkibasion. Parski pou mwa, se ena kontaminasion. E pe arive, apre, pe arive kontaminasion. Dokter Gujadhur, mo pou vinn lor enn ka a Baie du Tombeau, kot enn anfan de 10 an finn kontamine, li'nn teste pozitif plito a la COVID-19, me so bann fami pa pozitif. Donk, kouma ou explik sa, ou? Ou kone, se matin, mo finn gagn bann informasion, se ke dan enn fami Baie du Tombeau, fami kot ena le papa, le mama, ena de ser, avek enn matant ki sort Rodrig, sink dimoun pe res dan lakaz la. Sa matant la inn vini pou swiv tretman dan radioterapi de Candos. Ok? E li'nn swiv so tretman, me radioterapi, kouma nou kone, le 31 mars, inn ferme, parski ti ena bann ka pozitif. Apre, savedir, le 31 mars, fer 2 semenn la, preske. 2 semenn, li ferme. E dapre sa papa la, sa matant la, depi 3 semenn, li pa finn al radioterapi. Wi. Ok? E li pe res kot li. 3 semenn, li pa finn al laba. Inkibasion, se 14 zour. Mintnan, kan bann personel medikal finn al laba, fer enn contact tracing, zot inn teste matant la, matant la, so PCR negatif. Negatif. Enn. Me zot inn teste papa la, negatif, mama la, negatif, so enn ser, negatif, me enn ser 10 an la, li pozitif. Wi. Kouma pou explik sa, aster? Matant ki sipoze inn gagn kontak, prezime ki inn al fer teste parski li ti pe al Anti, kapav li vinn pozitif. Alor, ena de skema ladan. Enn, se ena enn posibilite ki matant la, ena enn posibilite ki matant la kapav inn kontakte sa maladi la dan radioterapi avan li aret ale. Me li kapav res asimptomatik e li fini bien. Ok. Me ladan, ler li res kot sa fami la, kapav li kontaminn sa Sa tifi la finn fer kontamine. Me ki manier bann lezot dimoun pa'nn kontamine dan lakaz la? Li tousel. Enn lot posibilite, se li posib ki papa la, mama la osi kapav inn kontamine, asintomatik, zot fini bien. Aster la, tifi la inn fek kontamine, tour de rol pe kontamine. E la, ler lekip inn ale, inn gagn sannla pozitif. Sa se enn posibilite. Aster, kouma pou konfirm sa ipotez la? Se nou, ou kone, ler kelkenn inn gagn enn infeksion avek COVID-19, e kan li fini bien, li devlop bann antikor dan so lekor. Right? Samem ki nou fer bann tes serolozik. Serolozik, wi. Si nou fer enn tes serolozi ek sa matant la, e si sa serolozi la montre ki ena enn antikor, sa kapav dir nou ki li posib li ti infekte, li fini bien. Si nou fer bann tes la ek mama la, ek papa la, si zot gagn antikor, li posib ki pou montre ki zot tou finn infekte ek sa matant la, e zot fini bien. Me aster, rezilta tifi la. Me mintnan, si zot tou pena antikor, ki pou arive? Zanfan la kapav vinn infekte dan lakominote? Kominote, lerla. Samem ki bizin pli vit ki posib. Pli vit ki posib. Azordi, lematin, mo ti koz ek enn kelkenn dan contact tracing. Mo ti dir, gete enn kou, si li posib, zot fer enn tes serolozi pli vit ki posib, e nou pou kone ki arive. Si nou tou serolozi negatif, lerla enn posibilite ki sa zanfan la finn infekte dan lakominote. Lerla bizin fer enn tracing dan lakominote pli vit ki posib. Sinon, nou kapav gagn enn cluster laba osi. Me si nou trouve ki li isi mem, lerla li difisil pou dir li deor. Ou konpran? Alor, ena de posibilite e ou bizin fer sa tes serolozi la pou exclure enn infeksion andeor, me si tes serolozi la pa montre nanye, lerla li enn gran posibilite ki gagn sa infeksion andeor. Dokter Gajjala, eski ou satisfe par rapor o konportman de la popilasion, par rapor a bann zes baryer, le port du masque, et cetera? Ou kone, le problem, se ena de zafer la. Premie zafer, se ke nou ena enn lalwa, nou pe dir, met mask, met mask, social distancing, met mask, ena kontravansyon, ena fine, et cetera. Sa, nou pe ale mem, nou pe ale mem, nou pe menase mem dimoun. Lot kote, ler ou ekout dan National Communication Committee, ler bann-la koze, tout est bien, tout est beau, il y a pas de problème. Me si tou popilasion pe ekout sa, li dir tou bien, be kifer li bizin res social distancing? Parey seki pe arive Moris. Zordi, ou ti al dan Port Louis, ou gete ki ena dan Port Louis, ou gete ki ena dan Triolet, ou gete ki ena dan Goodlands, partou dimoun plin, parski ler zot pe ekout sa NCC la, zot pe dir, tout est beau, tout est belle, pena problem. Me nou pa kone ki ena aster la. Nou swete ki pa pou ena nanye. Me eski ena enn sansibilizasion de la popilasion dan National Communication Committee, dir, fer atansion, kanmem nou pa pe gagn okenn ka, li posib ki ena bann ka kelkepar ki nou pa ankor trouve, e tan nou pa fini rod partou, nou pa kapav dir ki nou fini ek sa maladi la. Se koumsa ki nou bizin vini. Pa nek vinn dir ki pena okenn ka local case, pena nanye, zero ka, otan testing mo'nn fer, otan testing mo'nn fer laba, pa pe trouv nanye. Abe piblik ki pou dir ou? Ki li pou konpran? Li konpran tou bon. E ler ou konpran li tou bon, ki li pou fer? Li pou pran so mask, li met anba manto, kouma lapolis la vini, li ris sa lao li. Li sa mask dan so pos. Se mem ki pe arive. Ki ou pe trouve zordi? Pa sa mem? Ki nou pe trouve lapopilasion? Pa sa mem? Me mo panse, kelkepar, lotorite bizin vini, vinn sansibiliz lapopilasion, kouma mo finn dir, get kan mo finn dir ki kan nou kapav dir ki nou pena ka dan lakominote, se kan nou pa gagn okenn ka pandan 28 zour depi dernie ka. Sa osi, fode nou ena bann sistem de sirveyans aktif e pasif partou dan Moris, e tousala montre pena okenn ka pandan 28 zour, nou dokimant tousala, lerla nou kapav dir pena okenn ka. Me pa vinn dir koumsa, pa pe trouv okenn ka, pa pe trouv okenn ka, tout est beau, tout est beau, be lerla nou gagn problem. Me eski... Mwa, wi, fason ki zot pe dir li la, se piblik kapav pe konpran ki pena okenn problem dan Moris. Eski konsernan sa deziem vag, ou panse ki le pir est derrière nous, oubien nou... Nou fini ariv nou pik osi, wi, eski ou panse nou fini ariv nou pik? Tro boner pou dir la, parski yer nou finn gagn enn ka dan lakominote, samem sa tifi la. Wi. La nou bizin gete ki pe arive. Fode nou kone ki, si nou trouve ki bann la negatif, pena antikor, zafer pa bon dan larezion la. Nou bizin gete enn kout ki pe arive. Ou konpran? La, nou finn gagn enn problem dan enn lasal dan lopital Victoria, wi, kot nou finn gagn enn ka ki ti dan treatment center, zot finn gagn discharge. Mo pa kone lor ki kriter zot donn li discharge, apre inn retrouv li pozitif, inn readmit li dan lopital, inn retir li dan lopital, inn readmit li. Ki pou arive dan lasal la? Nou pa kone la. Nou bizin atann, nou pa kone ki pou arive dan lasal la. Sa osi enn lot problem, parski tou sa, sa bann informasion nou pa gagne, nou. Wi. Sa se ou fode ou pe rant lor Facebook, ou pe fouy-fouye partou, lerla ou gagn bann de ti informasion. Sinon, sa osi ou pa gagne. Dan National Communication Committee, nou pa gagn sa bann informasion la. Me ena enn de ti problem. Fode sa bann problem la fini regle, lerla nou kapav dir ki pe arive. Sa problem Baie du Tombeau la fini regle, problem Candos fini regle, lerla nou kapav dir nou atann, nou gete si pa gagn nanye pandan 28 zour, la nou dir nou safe. Lerla nou kapav dir, fode sa curve la koumans flatten. La, premie zour, enn sel ka. Nou atann, nou gete. Nou atann kelke zour, nou gete ki pe arive, apre nou pou kone exakteman. Ou konpran? Parski le karantenn dan Moris, li pa parey kouma karantenn kan nou ti ena dan koumansman. Ok. Karantenn, kan nou ti ena dan koumansman, se te bann karantenn, se bann pasaze etranze ki ti pe vinn Moris. Zot ti pe res dan karantenn. Kan zot ti pe pozitif, zot sours ti an etranze, pa ti dan Moris sa. Tandi ki sa karantenn mintnan la, ou pe met zot andan, zot pe vinn pozitif, me zot sours kote? Li kapav deor la mem. Li pa deor, li pa andeor Moris sa, li la mem. Bizin rode. Alor, pou mwa, nou bizin atann ankor enn ti moman, me nou dan enn bon direksion. Mo pa dir ou non, nou soulaze kan nou dir nou pa pe gagn boukou ka, nou pe gagn enn ka dan kominote, nou soulaze. Me nou bizin veye an grin e nou bizin atann. Mersi boukou, Dokter Vassandrao Gujadhur, pou intervansion. Mersi boukou, Patrick. Mersi a vous. Nou ariv a lafin de nou lemision. Mersi ou finn swiv nou. A la semenn prosenn pou enn nouvel emision. Pa bliye ou bann zes baryer, ou mask, ou sanitizer. Avenir, enn pwin lor linformasion avek Anouk Doukia. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info. Heartiest wishes from Vadilal on the auspicious occasion of Ramadan. TBL, Moaz et Vadilal présentent les saveurs du Ramadan. Retrouvez le chef Abedine et Shaheen tous les samedis soirs à partir de 19 heures sur defimedia.info et Télé Plus pour les saveurs du Ramadan. First time I saw you, you blew my mind. I got this feeling everything was alright. I've never known someone like you, but when I'm with you, every day feels brand new. New, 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 new. New, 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 new. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeuble pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeuble pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeuble. Sa fer 40 an ki Kazel existe. 40 bann ane. Kazel la, li plis ki enn sinp park ek zanimo. Li nou patrimwann. Isi, ena souvenir tou enn zenerasion zanfan. Anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi o komansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares. E mem seki finn pran nesans isi. Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre e seki ou pou aprann. Kazel la, nou finn grandi ansam. معاذ آپ سب کو رمضان مبارک کی نیک خواہشات پیش کرتے ہیں۔